Kilan mesisen gelan te subra ujun kate rasa lepi Mamengan syadu mersuara akan adinda balasan rawi hajat yang dile Rite ulun ba bedroba gata lun langkah gaki gelanto jame ulun mesaka urumoh gata silaturrahmi Alhamdulillah risalah kata jendela kaca tanle mengunci pintu kata hasihat terbuka izin ke kanda kala adobi ke hal pujian menalun bungkakan ke adinda lun melebihi lagi melabang menankan nyata hana meduka takalan bukti Kalihyo awai la fayang kana kun ureng tuha bagi saji Suled ke pangkai kanjai ke laba Menan hai dinda kata ge putih kiban yang tedang Teglang membanja tepat mecula menanta hihana melabon tersembak kada lagi tertera dalam Islami Haidara ayu tu nusang basa Habalam rika tabalam rawi Beta kentungku melumu warna Malelun raya bata udali hudib lam daya Si habihana gohlom lun rasa Hudib mesantri kadang bak surah Tan lupa punca dari fon hana Masa tajizi Ane tata bula buta pula Ke aso kaya juta cicipi Bena kun guru lontang sapuna Ilme lam dada cuma si inci bacut peingat Intan darat maya bago penawa Lun ple dalam ibacut nasihat Mehat ulun ba ke gata darah Yang rupa tari Lun kalan jino ado bahagia Garang terasa menanta Dengan ardi toram pemebanja Viral targata bata merawi belehun Oh dikun kata bacut dipuja Bedemam tinggi karena rambidun
Lun khun mu bisa be sampai dinda racun dijabi patah mu banja bungka bapala muap that tega angin pehali abeh dum subrarata dum dara tok gara-gara buya bajanji menurut info di rulam maya ardito nama jiwa lelaki abe jilabo di hambo mawa sampai bagata di jam pelani keengan masam tatuban beda kiban ke pejara senyum camti menancit nazam kalam dibuka habajirika ban madu aslio gote lanjo tarui mata hanculam jiwa rasa sang tesi belita majo de bahaya dalam krung raya buya menari ombak kapaseng kareng pi bungka barat daya sangka talo i ohno dalam sun lun ribung kata ga silam doa lun pu